Hadi hazırlığımız başlasın. 3, 2, 1 deyip 2019'a gireceğiz birazdan desem de arkadaşlar. Çünkü yeni yıla girmemize tam 7 gün daha var. Evet, hazırsanız başlayabilir miyiz arkadaşlar? Hazırız. Hayır, senin yerin orası değil. Hadi bakalım, yerine doğru git. Ne açacağız bu videoda? Şöminemizi açacağız. Yılbaşı ağacımızı açacağız. Arkadaşlarımızla, dostlarımızla yeni bir yıla girmenin, bir yaş daha yaşlanmanın, yeni yılın bize sağlık, mutluluk, eğlence getirmesi dileğini hep birlikte dileyeceğiz. Eğlenceli bir şekilde yeni yıla gireceğiz. Umarım yeni yılda da hep birlikte oluruz arkadaşlarım. Video başı kalbi, Wow. zincirleme kalp tamlaması ve geleneksel olarak herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım demesem olmaz arkadaşlarım. Evet, bu videoda Kıvanç'la birlikte ta Ankara'ya gidip aldığımız bu 3 oyuncaktan bir tanesini açtık. Onun ismi Audrey Andy. İsmine henüz karar veremedik. Bu videonun altında da Audrey Andy için Türk ismi bulmaya devam ediyoruz. Henüz karar veremedik arkadaşlarım. Çünkü herkesten farklı bir fikir çıktığı için bir türlü karar veremedik arkadaşlarım. Hadi o zaman şöyle bir toparlayalım ve Audrey Andy'nin ismini bu videoda karar vermiş olalım. Ama biz de birkaç tane şey söyleyelim. Söyle anneciğim. Benim aklımdan geçen Kardelen. Ne? Benim de Pelin. Böyle bir şey olmaz. Ben de Pelin diyecektim. Ben dedim ama. Vazgeçtim ama. Nereden bildin aklımdan geçeni? Anne. Şimdi ben kesin annemin aklımdan da Pelin geçiyorum. Arkadaşlar, o kadar enteresan bir şey oldu ki bir dakika bunu paylaşmak istedim sizinle. Evet. Pelin diyecektim. Hani dedim Pelin olmasın. Çünkü Pelin'i başka bebek için düşünüyordum. Hani Barbie'ler için. Kardelen neden? Saçları çok beyaz diye Kardelen deyiverdim. Buse'de tesadüf olarak Pelin deyince böyle bir kaldım yani. Ay evet Buse'cim. Gerçekten beynimiz aynı çalışıyor. Evet, bence de. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Hadi gidelim ve Pelin'cim. Ay Pelin dediğime göre Pelin yapıştı onun üzerine. Pelin'cim şöyle bir çekilir misin? Tabi arkadaşlar, biz Pelin dedik diye karar verilmiş değil. Onaylıyorsanız bunu yorumlarda paylaşın. Gidelim ve gerçekten içinde ateş yanan şu şömineyi ve gerçekten ışık saçan şu çam ağacını açalım. Mumlar da yanıyorsa artık değmeyin keyfimize. Vay canına, harika görünüyor. Kutunun dışına çıkarmak, dokunabilmek ve bebeklerime bir oda dekoru yapmak için sabırsızlanıyorum. Burada kayıp eşyalar bulundu anneciğim. evet. Bir çanta. Başka bir şey daha mı var? Bu ne? Şam'dan mumumuz o bizim. Wow. Bir tane fincan. Evet, onları mahsus koymuştum. Buse'cim konceptimize uygun diye. Tamam, evet. özür dilerim. Tamam. Evet. Ben de düştü sandım. Audrey'in çantasını takabilirsin ama. Tamam. Arkadaşlar, Audrey mi, En mi, Kardelen mi, hepsi birbirine karıştı. Pelin. Evet. Pelin nasıl unutursun anneciğim? Tamam, bu videoda ona Pelin diyeceğiz. Evet Pelin'cim, ailemize hoş geldin. Şimdi senin şömineni ve çam ağacını açalım. Ve bizim kendi çam ağacımızın yanına onu da koyalım. O zaman hadi bir sihir yapalım. Pelin'cim kaldır kafanı. Arkadaşlarımızın gözünün içine bak. Oyun setimizin kutudan çıkması için bir sihir yapacağım. Tadam! İşte böyle arkadaşlarım. Ne kadar gerçekçi, öyle değil mi? Önce ağacımızı süsleyelim. Ağaç ve Pelin yerini değiştirelim. Ama önce nasıl çalıştığını bakalım. Ağacımız çok güzel görünüyor. Birazcık düzenlemeye ihtiyacı var. Kutunun içinde dalların simetrisi bozulmuş. Hemen düzeltelim. Bu setle minyatür bir çam ağacımız oldu. Düzenledik. Evet. Tepede yıldızımız eksik. Acaba çıkacak mı? Evet, çam ağacı ve şömine süsleme malzemelerimiz buradalar. Ağacımızın nasıl çalıştığına bir göz atalım ve hemen süslemeye başlayalım. Benim fikrimce bizim ağacımızdan daha güzel görünüyor. Bakın arkadaşlar, bizimkinin bacağı ne kadar kötü duruyor. Ama bebeklerimin ağacı bir kütüğün üzerine oturtulmuş. Ve üzerinde bir buton var. Butona tıklıyorum ve ağacımın üzerindeki ışıklar yanıyor. Bakalım ne kadar süreyle yanacak. Bekleyelim. Acaba tekrar yanacak mı? Hayır. Fasılalı olarak yanmasını bekliyordum ama yanmadı. Sürekli basılı tutacağım. Sanırım öyle. Acaba bunun bir ayarı var mıydı? Bunu araştıracağım. Evet, altında bir buton varmış. Şu an try mi? Yani deneme ayarında. Off'a getirdim, kapattım. Asla çalışmaz. On'a getirdim. Ve bakalım şimdi nasıl bir görüntü olacak. Hadi hemen deneyelim. Evet. Aynı gibi görünüyor. Evet, deneme süresindeki kadar kısa değil ve sanırım sürekli yanacak. Fasılalı yanıp sönecek mi onu birazdan göreceğiz. Böyle göz kapacak mı bizimkiler gibi, bakın. Böyle olacak mı birazdan göreceğiz. Onu beklerken ağacımızı süsleyelim. Kutunun içinden şömine ve çam ağacı için başka aksesuarlar da çıktı. Onlara bir göz atalım. Ve evet, gümüş tabaklı kırmızı bir mum. Aynısından bir tane daha var. Bakalım bunlar neymiş? Arkadaşlar gelin. Harika bir şey buldum. Bunlar nedir? Tarçınlı kurabiye. Hem de kar tanesi şeklinde. Hem de pembe ve beyaz şeker hamuruyla süslenmiş. 2 tane tarçınlı kurabiyemiz oldu. Harika. Bakalım başka neler varmış. Bu da nedir? Bir bardak süt. Hem de köpük köpük olmuş. Kaymaklı bir süt. Bu lezzetli kurabiyelerin yanında ne de iyi gider. Bakalım başka neler var. Bu bir resim tablosu arkadaşlar. Bu sanırım ağaç için değil, şömine için. Ne kadar güzel bir manzara resmi. Şömineyi kışın kullanıyoruz.
ve yazı çok özlüyoruz değil mi? İşte bu tabloya bakıp içimiz açılacak ve yaz planları yapacağız. Devam edelim. Evet, çam ağacımızın en tepesine asacak olduğumuz yıldızımız işte çıktı. Hemen asıyorum. İşte böyle. Şimdi de renkli ve ışıklı topları asalım. Kırmızı. Dalların ucuna takarak ağacımı süslüyorum. Bir tane de yeşil top takalım. Bir tane beyaz. La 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 la. Harika oldu arkadaşlarım. Ağacımız çok şirin ve çok güzel görünüyor. Benimle aynı fikirdeyseniz lütfen yorum yapın. Evet, şimdi geçelim diğer aksesuarlarımıza. Ne kadar güzel. Hem bir çift çorabımız oldu. Bebeklerime gerçek çorap niyetine bile giydirebilirim. Bakın, oldukça gerçekçi ve tam da bebeklerimin ayağına göre. Ama bunlar hediye çoraplarımız. Hediyelerle dolduracağız. Geleneksel yılbaşı hediyeleşmesini işte bu şöminenin başında yapacağız. Ve bakın, hediyelerimiz de hazır bile. Çoraplarımızın içine sığamayacak büyüklükte 2 paket hediyemiz var. Bu hediyeler çam ağacının altına koymak için. Bakalım başka nelerimiz varmış. Bunlar zaten Audrey Ann, Pelin'in getirdikleriydi. Onları da kullanacağız partimizde. Hatta bir tarifimiz bile var. O akşam bütün arkadaşlarımıza sıcak çikolata ikram edeceğiz. Başka neler yiyeceğiz, içeceğiz? Wow, böğürtlen çayı arkadaşlar. Çok güzel. Harika görünüyor. Böğürtlen çayı içeceğiz. Tepsimiz de çok şıkmış. Tarçınlı kurabiye yiyeceğiz. Ve minik arkadaşımız Zerrin için bir bardak süt hazırladık. Zerrin sütü ve kurabiyeyi gördüğünde çok mutlu oldu. Ama onun amacı hediyeler. İçinde ne var diye çok merak ediyor. Merak etme Zerrin'cim. 31 Aralık pazartesi gecesi açacağız. Şimdi de hadi gidelim şöminemizi inceleyelim. Şöminemizin üzeri tuğladan. Şöminemiz ne kadar da şık görünüyor. Gri renk tonlarında tuğlayla patlatma yapılmış. Evet, şömineciler buna patlatma diyor arkadaşlar. Ama harika bir tasarım. Bence gerçek şömineciler bundan model alabilirler. Harika görünüyor. Gri ve kızıl kahve ahşap bu kadar mı yakışır birbirine? Evet, neyse, Gül abla çok fazla uzatmak üzere yine. Şöminemin uyumuna bayıldım arkadaşlar. Önce süslememizi yapalım. Sonra ateşimizi yakalım. Patlatmanın tam ortasına manzara resmi asıyorum. Ortalamamda bana yardımcı olun. Oldu mu? Olmadı. Şimdi oldum arkadaşlar. Ay, yine olmadı galiba. Peki şimdi? Sizce tam ortalı oldu mu? Bence oldu. Konsola mumlarımızı da yerleştirelim. Bende bu konsol için çok uygun başka mumlar da var. Kendim için aldıklarını da bu şöminede dekor olarak kullanabilirim. İşte bunlar. Bunlar da benim yılbaşı için almış olduğum mumlar. Onları da burada kullanabilirim. Çok şık oldular. Evet arkadaşlarım, şöminemizi de süsledik. Şimdi ateşimizi yakalım. Ateşi yakmak için sanırım bu butona basıyorum. Evet. Ateşimiz hep yansın sönmesin, ama söndü. O zaman ne yapıyorum? Şöminemin arkasını çeviriyorum. Şöminem şu anda deneme butonunda. Kapalı moda aldım. Şimdi açıyorum. Evet, hadi tekrar deneyelim. Bakalım ne kadar sürecek ateşimizin yanması. Harika görünüyor, sıcacık. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu görüntü insanın içine ısıtmıyor mu? Ağacımızı biraz daha yaklaştıralım. Zerrinciğimiz de şöminenin başında. Ateşi izlerken sütünü içsin. Evet arkadaşlar, yılbaşı akşamı bebeklerimle birlikte kutlayacak olduğumuz Yeni Yıla Merhaba Partisi'nde dekorumuz işte böyle olacak. Our Generation yılbaşı konseptli oyuncağını beğendiniz mi arkadaşlarım? Bu oyun setine ben bayıldım. Audrey Ann'le ne kadar da uyumlu görünüyor. Bebeklerimiz kocaman bir aileyi oluşturuyor ama onların hepsi aynı evde kalmıyorlar. Bu dekor sizce hangi bebeğime ait olsun? Size sormadan edemiyorum biliyorsunuz ama benim bir fikrim var. Tabii ki Pelin'in olsun dediğinizde duyar gibiyim arkadaşlarım. Benim de fikrim öyle. Bu muhteşem güzel oda dekoru Pelin'in evinde olsun. Hadi gelin bir prova yapalım. Yılbaşı akşamı için masamızı nasıl düzenleyeceğiz? Şöminemiz yanarken masamızı hazırlayalım. Bu masada herkes için bir içecek var. Herkesin damak zevkine uygun, istediği gibi sıcak çikolatasını kendisi yapacak. Bir paket sıcak çikolatamız bile var. Ve şömine dekorunda unuttuğumuz bir şey de var. Hatırlatmadınız arkadaşlarım. Pelin'in getirdiği muhteşem güzel şamdan ve mum. Onu da şöyle 2 kırmızı mumun ortasına koyalım. Şöminemizin süslemesi çok güzel oldu. Dur Pelin'cim, sana yardım edeyim. Şöyle bir masaya bakayım. Eksik ne varmış? Eksikleri ve arkadaşlarımızın istediklerini kafemden tamamlayıp geleyim. Şöyle bakalım ne eksik. Çereziniz yok. Patlamış mısırınız yok. Balkabağı tatlınız da yok. Wow! Pelin'cim, sana inanamıyorum. Şöminemizde ateş yanıyor. Ne eksik burada? Marshmallow. Gidiyorum, marshmallow da getireceğim. Lorele hi. Efendim Gül abla, efendim. Yine yaptığın yapacağını. Sana bayılıyorum. İnce düşünceli ve çok marifetlisin. Teşekkür ederim Gül ablacığım. Bekle, sana yardıma geliyorum. Önce arkadaşlarımıza veda edeyim. Ben gidiyorum, gel arkamdan bekliyorum.
Evet arkadaşlarımız, canım arkadaşlarımız, muhteşem güzel bir oyun seti açtık. Belki de bugüne kadar açtıklarımızın en güzeli miydi? Şu sıcaklığa bakar mısınız arkadaşlarım? Ben çok beğendim, içim ısınıyor. Harika bir oda dekoru olarak bile kullanılabilir. Kızak setini açmadan buna karar vermek istemiyorum anneciğim. Kızak setimiz var. Hala bizi bekleyen. O zaman da yarın onu açalım. Feneri var. Hem de ışıklı fener. Evet. Arkadaşlarımız, canım arkadaşlarımız. Peki Segi'nin orada ne işi var? Segi, evet şimdi veda zamanı arkadaşlarım. Bu videoda vedayı çok zor yapacağım. Çünkü şu an için sizden ayrılmayı asla istemiyorum. Hep birlikte şu ateşin etrafında oturmuşuz farz ediyorum. Hadi öyle hayal kuralım. Ve yeni yılda birlik beraberliğimiz asla bozulmasın. Kocaman bir aile olalım. Hep birlikte daha güzel günler, daha sağlıklı günlerde buluşalım. Konuşalım, tartışalım arkadaşlarım. Yorumlarınızı bekliyorum. 2019'dan neler bekliyoruz? Hadi o zaman güzel dileklerle girelim 2019'a. Sağlıklı, mutlu, bomba gibi bir yıl geçirelim. Ve hep birlikte bakın şunu unutmayın. Kendimizi bile şaşırtacak muhteşem güzel bir yıl olsun. Çok başarılı olalım, güzel işler yapalım. Sağlıklı bir şekilde büyüyelim. Şimdi veda edelim. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Böğürtlenli çayın tadını çok merak ettim. Hadi gelin birlikte tadına bakalım. Çok lezzetliymiş. Siz de beğendiniz mi arkadaşlarım? Hadi gelin birer yudum da sütten içelim. Ilık ılık ballı süt. Bu da çok güzelmiş. İçeceklerin tadına baktık. Hadi o zaman oldu olacak zencefilli kurabiyenin tadına da bakalım. Arkadaşlar bu da çok lezzetliymiş. Harika olmuş. Evet, buna benzer bir kurabiye birkaç yıl önce yılbaşına girerken sizler için ben de yapmıştım. O videomu hala izlemediyseniz kanalımda bulabilirsiniz. Yılbaşı kurabiyesi nasıl yapılır? Çok güzel bir iş çıkarmışım arkadaşlar. Şimdi yapın derseniz yine yaparım. Hay Allah, bir türlü videoyu bitiremeyen Gül abla. Çünkü sizi çok seviyorum ve sizden ayrılmak istemiyorum arkadaşlarım. Yeni yıl için dileklerinizi ve yeni yıldan beklentilerinizi aşağıya bekliyorum. Beni yorumlarda yalnız bırakmayın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.